ciao che bel cappellino che hai ma tu chi sei io sono e tu chi sei io sono maurizio e ma c'è il bruttino tutto verde ma che fai su dai dai va bene guarda dimmi un po che cosa sei tu sei che cosa non ti riesco a riconoscere io sono un troll adito nella foresta va bene door dai allora a questo punto penso che ci vedremo ancora vero saluto a tutti